Zine Xoossay oottidobaa be'idi Xoossaa galatite. Ane be'ite, ayfee baynna asaa be'idi, Ta Godawu, tawu hagaa poo'uwa immida Xoossawu, niyo galatay gakko geekketii? Be'ite, hayttay siyennaagaa be'idi, Ta Godawu, ne tana hagaappe qassi dumma oottada lo''obaa siyanaatto ne tawu hayttaa immido gishshawu, niyo bonchchoy sabay neessi gido geekketii? Hosppitaaliya biidi, inddeganaa qassi hagaa ogiyan coogidi miyobaa xayidi harggidi manqqidi diya ta malaanne ne mala asaa be'iyo wodiyan, ta Godawu, ta xaliyawu, Yesuus, neeni tana hagaappe shaakkada tawu xeenaa immada, saruwa immada, aquwa immada, miyobaa immada, uyiyobaa immada, ta zadaluwan mehe kunttada, ta naata saro oottada, tawu ne saruwa immidaagawu, hagaassikka qa ne saruwa immikkii? He? Ane i denddidi nebaa haasayennee? Gunddai birshshettidi nebaa haasayennee? Tullidaagee, he wozanai barettoogee ubbai wozanai dooyettin ne gelada a pattada ane nebaa markkattennee? giidi woossite hagaa. Woossite asau. Be'iyoobaa ubbaa, zine Xoossai inttessi oottidobaa ubbaa galatite. Hachchikka oottidobaassikka galatite. Wontokka qassi intte koyiyoobaa intte qoppenna saatiyan inttiyo immanau dees Xoossi. He wodiyankka galatite. Ee, gidduwaara hanennabaa hanoppite, hidootaa qanxxoppite, aawatikka naata hanqqettoppite, wogaara seerite, wogaara tamaarissite. Intte naati issibaa haniichchana, dagammi biidi ollan gelana, intte mishettana, yeekkana. Ee, intte naati wodoro oikkana, intte naati woriya xaliyaa uyidi biittaakka wontto ayssiya asi xayana, haymaanootiyaakka kaalettiya asi xayana. Naati baliyoode suure seerite, suure seerite, wogaara seerite, cimmidi dichchite, ammanuwaa hagaa kaalettanaatto oottite. Ee, intte lo''o gidikko, intte naatikka lo''anattenne asawu. Ee, inna hegaa gishshataassi, qassi Xoossi inttiyo immidobaa guuttaban galatite Xoossaa. Ee, guuttaba I darissenne, nu pacaa I erenne, nu manqquwaa I erenne. Guuttaban Xoossaa galatekketii asawu. Xoossay immidoban galatite. Ta naaxaashin tawu na'aa immiis, tawu I immoogee gidana. Taani zine zerettaa zeraas, i tawu anjjoogee gidana. He ta miixan neeni gela yaagidi Xoossaa woossana koshshees. Hagaa be'ite, hanno gakkanawu nu aawati geeshshati nuna tamaarissiiddi yiidobay siiqonne saronne oli nuugaa de'enna. Ee, demmiyooban ubbaa Xoossaa bonchchite, Xoossaa galatite. Ee, inna hegaa gishshataassi hachchi Geeshsha Qiirqqooses aayees Iyyeluxaas, hegee tamay, tamaa guugunttay hagaappe awunkko siyettiyagattenne asawu. Hagaa woppu oottiis Gabreele. Inna zillaytti metootidi yiidaageeti, hachchi Xoossaassi yarshshuwa kiyidaageeti, hashshu ufayttideta, Xoossay inttiyo wurennabaa inttiyo oottido gishshawu. Hidootaa qanxxoppite. Qanxxoppite, wontto poo'o sa'ay. Be'iyooban ubbaa hidootaa qanxxoppite.